syniad Urfon oedd wneud campaign i mynd i fewn i ysgolion uwchradd i siarad efo plant amdan iechyd meddwl, torri lawr stigma a just codi wybodaeth amdan y peth. Ond Becky, ti wedi gweud bod ti'n falch i fod yma heddi, ond dweud pa fath o deimladau sy'n dod nôl i ti yma? Dwi'n hapus i weld mae pobl yn really isio dathlu ei gwaith yn Gogledd Cymru efo pobl ifanc. A mae'n pwysig i hogia bach i weld be mae dad di wneud a i pawb arall ar y maes. So, yeah, dwi'n teimlo'n hapus. Oedd Urfon yn caru Eisteddfod, so mae'n anodd i bod yma heb Urfon, ond mae gen i 2 plant, Siôn yn 8 oed, Ianto'n 6 oed, a maen nhw yn mynd trwy amser galad, maen nhw wedi colli tad, so dwi'n trio roi y neges i nhw, mae'n pwysig i siarad, mae'n pwysig i siarad amdan teimladau. Gwenu, dawnsio, pethau fel yna. A ti wedi rhoi chwarae gyda Teddy, so hwnna sy'n gwneud ti'n teimlo'n hapus i fe? Ie. A beth yw enw dy Teddy ti gandre? Dad. Dwi jyst yn galw fo'n dad, ond Urfon di enw fo. Go iawn. Babi Urfon rili oedd y peth yma, meddwl am iechyd meddwl a mynd rownd ysgolion yn cael pobl ifanc i siarad am iechyd meddwl, i leihau'r stigma o gwmpas iechyd meddwl. Ac i ddechrau meddwl am os dydw i ddim yn teimlo'n oce, be dwi'n mynd i wneud amdano fo lly. Mae ymchwil yn dangos i ni na siarad ydy'r un peth pwysica allan ni wneud i helpu fod yn well lly.